Bueno, ahorita se me descortó, pero bueno, vamos a hacer... Se me cortó, pero pues vamos a abrir este Broly. Voy a hacer un pase rápido en lo que él le quite la cinta para que vean cómo se ve lanzando el Kamehameha. Ahí está, listo. Ahora sí, procedamos. Listo. ¿Viste? Era más fácil que el Goku, ¿eh? No, por acá también. ¿Qué cinta? No. Ah, no, entonces ábrelo. Pues ya sé, nada que está. Este va a ser más rápido porque no tiene accesorios. Pero tiene estas medidas para que lo veas. Listo. Y sacamos a Broly recapacitado. Tiene el pelo muy chido. Pero muy atorado. A ver, aquí está el Broly. Parece un... Ahí está la cajita. La cajita, no sé. ¿Cómo la voy a tirar? ¿Cómo van a tirar esta cajita? La voy a botar. A ver, el Broly está muy Déjale, perro. quito el pelo de aquí. A ver, préstame el cuchillo. No, yo no lo voy a... No, yo le hago. Yo lo iba a ver. Tengo también cuchillo. A ver, primero tenemos que ramarlo porque tiene que ser libre. ¿Te ayudo? Venga, me voy a cortar. A ver, pues le quitamos ya una. Broly ya es libre de una mano. De ese lado no, de aquel, porque si no se le va a dañar. El pelo no está tan salido. Bueno, No se puede hablar. Córtale.